Sumakit tubigan. Kinsa man to? Hoy. So, Underbone expert pursuit here in Libungan, North Cotabato. So, mga gahe kayo ng mga rider na to rin guys. Si Birok 3 from Team Pristine, Dodge Monton, Rangklang Abarabar, Miguela, Ron Balidor. Kinsa pa ng lain dire. So, Underbone expert pursuit. Ikaw na lang ah. Isog kayo ng patagan. Dodge Monton is done. Nakauna from Team Pristine, Birok. Grabe kagahin ng tao Aris. Hala. Oh! Woo! Grabe. Aray ko. Natumba si Dodge Monton. Birok. Rang. Ay! Sumakit tubigan. Kinsa man to? Hoy. So, Barino on second. Ikatulok lang. Grabe Team Pristine bay. Grabe Team Pristine. Diyos Monton, anong nangyari? Tuloy lang. Ron Balidor. Si Tonton Alimius. Grabe. Ay, pat kami gila na daot. Sayang. Ay, kabirok. Naunsa mo to? Ano nangyari, Birok? Okay. Wala, Marino and Clang. Nagumba ka Birok ba ito, Ron? Nagumba ka Birok. Wow. Ay, sayang. So, Clang na nakauna. Hello. Ay, singkuhan na ito. Si Bingbong Palmis. Sayang na siya. Ron Balidor. Ay, gupang po ka doon. Grabe. Tigaan ang nangagupay. Grabe gila, purot-purot. So, Clang na nakauna, Clang. Wow, Barino on second. Sayang Bingbong Palmis pa eh. Wow! Nilupa si Clang. Grabe. Woo! Third, Ron Balidor. Tonton Alimius. Aray ko, ano nangyari? Sira na naman. Aray ko. Bukang na po ang motor ni Birok. Gihulat ni Clang si Barino. Aray ko. Wow. Bigila, wow, grabe. Woo! Ya, tagam. Na padaplin bitaw mo diha. Aray ko. Ala, lumpat Clang. Wow, grabe. Superman boy, Clang abar-abar. Sayang ka Palmis.
Dodge Monton. Tuara. Ron Palidor on third. Ay, sayang kami gila. Ala. Wow. Lang amar-amar. No more finish line. Wow! Grabe! Oh, Marino. Ron Palidor. Ron Palidor, nakadawala. Aray ko. Wow. Wow, wow, wow. Ara. Dikit ang laban, Marino versus Ron Palidor. Hala, hala. Hala, hala, hala. Wow. Hala, inside, outside. Wow. Ay, ay, ay. Misker, Marino. Wow. Ron Palidor na ang second. Klang. On the lead. Lupad ka lang. Lupad! Grabe, Superman boy. Oh, Ron Palidor. Marino. Third. Bengkong Palmes. Nangaguba mga power kay motor guys. Kabiro ko gadots. Aray ko. Huwag kang migila, guba. Wow, grabe. Palmes and Tonton Alimios. Waiting for checkered flag. Kalang. Checkered flag. Ron Palidor on second. Third, Marino. Alimios. Checkered flag. Si Bongbong Palmes.